Ho ita-boot nia graduasaun ne'e la'ós katak edukasaun la'ós ita para ne'e. Edukasaun ne'e mak hodi nune'e eskola ensinu sekundáriu ne'e sira to'o ba ita. Ita hanoin katak se ita maka ho ita-nia graduasaun ne'e, ita prepara, ita bele konta hodi fó fuan, sira bele asesu ba edukasaun. Barak mak sei iha diskriminasaun, barak mak seidauk asesu ba remata ona. Ita hanoin katak ita-nia graduasaun ba tuirmai. Jadi ha'u koñese di'ak Natalino 2016. Jadi sai hanesan treinadór ba iha maluk sira ho defisiénsia. Hodi fó formasaun ba ita-nia maluk sira ho defisiénsia iha parte kursu komputadór nian. Ne'ebé ema lubuk ida mak nia forma ona liu hanoin la defisiente. Maibé dala barak ita-nia família, ita-nia inan-aman sira haree ita, haree liu ba ita-nia fíziku. Haree liu ba ita-nia kondisaun fíziku, haree liu ba uza kadeira roda, nia uza ai-tonka. Entaun la fó oportunidade ba ita-nia maluk sira ho defisiénsia. Maibé ne'e la'ós sai hanesan barreira boot ida ba maluk sira ho defisiénsia. Sira iha korajen nafatin atu labele lakon esperansa. Ha'u reprezentante família nian, simu ona etapa primeiru ida ba graduasaun. Fó Padre Adriano, membru Thomas, ami só iha ami-nia orasaun. Reza ba Padre Adriano bele halo nia misaun susesu prezente. I fiar dalam edukasaun ne'ebé enkarna. Ita la hatene nia atu bá ne'ebé, ita dudu ba oin susar, ita dada nia ba kotuk mós labele. Jadi nia xave ne'e mak iha ita-boot. La'ós iha ha'u, iha jerasaun, maibé iha ita-boot sira rasik. Natalino ne'ebé hatene nia atu bá ne'ebé, família sira ne'ebé dudu nia, maun-alin sira, nia ekipa sira, maun Domingos, mós David, ho maluk defisiente sira, sira-nia ekipa ida. Sira buka fó lia fuan ba malu, no sira hatene atu bá ne'ebé, entaun ne'e ita bele fasil atu dudu. Maibé balu ne'ebé la hatene atu bá ne'ebé, ai, maun sira ne'e, ita ulun maras. Maibé se ita-boot sira ulun mamar, hatene bá ne'ebé, sorte ida. Ne'e la presiza ema fanu, ita bele mós fanu an, ita la presiza hirus malu, ita la presiza rega malu, be, malu di mak be ade. Ne'e bele motiva nia an, ne'e fuan primeiru bele agradese ba Natalino, iha todan laran, lalin an, nia hatene bá ne'ebé, entaun sorte ida ba ita hotu. Segundu, mak buat ne'ebé Maromak dehan seidauk para, ita ema labele dehan para. Ne'e ita tanba ita-boot sira-nia idade mós sei klosan hela, ne'e dalan sei naruk, ne'e mak buat ne'ebé Maromak marka atu la'o ba oin, koopera ho Maromak, koopera ho ema, ita ikus maka obrigadu barak mós ba sira iha ne'e, naran ami labele temi maibé sira iha tinan ida nia laran ne'e, sira vizita ema kala 272. Tuir dadus ne'ebé sira hariku, dari defisientes ba vizita defisientes. Iha Janeiru ne'e sira halo 300 resin. Jadi sira servisu ho família sira atu dehan katak labele abandona ema ho defisientes. Ita hein katak tinan ida ne'e bele halo to'o 500 ou 600 katak defisiente sira tau matan ba defisientes, defisiente sira apóstolu ba defisientes. Maibé Durante ne'e ami halo ne'e mak parte rai klaran ne'e no mós to'o ba Mariana ne'ebá. Ne'e mak hanoin katak ita-nia maluk Hermenciana sira no sira bele mós para halimar mós bele bá to'o iha pos, iha mana tutu, Viqueque sira bá tiha ona. Viqueque bá tiha ona, iha Suai mós ema na'in 20 resin, maibé ita hakarak mós bá to'o iha fatin sorin mai ne'e oinsá ita bele halo belun balu ho sira husi Loromatan. Lorotoban ita bá beibeik, maibé Loromatan mak seidauk. Jadi ita prepara atu bá Viqueque ne'e. Uluk ne'e Domingos Kras ne'e Martinho nia belun di'ak, nia lori ami to'o iha Manatuto. Ema na'in 60 resin iha ne'ebá. Ita tenke bá. Ita prepara buat ruma bá, maibé to'o iha ne'ebá laiha. Ami mangkami to'o iha saida, iha Kerararas, laiha ita-nia ema defisiente. Padahal iha sidade laran. Nia lori ami bá haree to'os mai ke nia. Nia halo to'os, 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 ema defisiente, halo to'os. Mehi boot ne'e, halo ema balu mehi boot liu ha'u. Kalau lori ha'u to'o iha Kerararas sorin mai, depois to'o iha uma lisan ida, ne'e uma lisan Baniben. Amu mai lai. Ha'u husi Larantuka Flores mai iha ne'e tinan, foin tinan 20 resin. Seidauk bagus, belun. Tapi lori ha'u to'o iha Manatuto ne'ebá, to'o iha fatin ida, ha'u hakodak. Uluk ami-nia avó husi Manatuto ne'e, bá horo, to'o iha Larantuka ne'ebá, depois lori feto ida mai husi ne'ebá, ne'e mai lori ho van. Entaun, to'o ne'e uma lisan ida iha ne'ebá, naran uma lisan Baniben. Ha'u tama mós tau-tau, Baniben naran, tapi itu bisa. Bele lai. Bele, sira bele, haki Baniben. Depois tempu seluk ami sei bá vizita fila fali se Domingos Kras, Martinho nia belun ne'e labele halo, karena ami hein ema seluk bele koordena, hodi ami halo belun ba Loromatan, ba Lorotoban, ita hotu timoroan ida de'it, Maromak nia oan. Obrigadu. Diretór Aisam bele mai hamriik iha oin. Nune'e bele tara tais husi graduante, tara ba amu, no graduante sei tara ba diretór. Hotu-hotu basa liman. Mai ita hotu-hotu basa liman. Di'ak, husu ba diretór ho amu bele hola fila fali. Primeiru, ha'u-nia respeitu ba amu, fundadór Aisam, diretór Aisam, ha'u-nia funsionáriu tomak, ba ha'u-nia kolega mestre sira, diretór Estika, ha'u-nia família sira, ha'u só hatete de'it katak defisiénsia ne'e la'ós kastigu husi Maromak. Ba ha'u dehan defisiénsia ne'e hanesan grasa ne'ebé maka Maromak haraik mai ha'u. Se wainhira momentu ne'e ha'u la hetan defisiénsia, entaun ohin loron labele susesu tanba hamoris família ne'ebé maka kbiit lae. Sira labele suporta ha'u to'o ohin ha'u hetan graduasaun. Tanba ne'e ha'u agradese tebes ba amu, ba diretór Aisam, ho ninia staff tomak, ha'u respeitu no hakru'uk. I ha'u agradese, ha'u labele konta ida por ida, maibé ha'u-nia agradese ba husi ema ki'ik to'o ema boot, husi ema ferik no katuas, husi ema lubuk ida, lubuk boot ida, sira ne'ebé mak ha'u la koñese. Tanba ha'u-nia susesu la'ós ha'u mesak mak lori ha'u-nia susesu. Maibé susesu ne'e kontribuisaun ne'ebé mak barak demais. Tanba ne'e ha'u agradese ba hotu-hotu nia kontribuisaun, liuliu mós ba ha'u-nia família, se la iha família mós ohin loron ha'u labele moris. Tanba momentu ha'u hetan asidente, ha'u la tenke salva uluk ha'u-nia vida. Tanba ne'e, ha'u só agradesimentu de'it, ha'u la iha buat ida atu fó ba família ne'ebé mak salva ha'u-nia vida. Iha momentu ne'ebé mak bele dehan ha'u bele mate, maibé salva ha'u-nia vida, maibé ha'u só agradesimentu de'it, ha'u la iha buat borak ida atu fó ba sira, maibé ha'u só agradese de'it.